Chak tiang Kawlram ah khian pheisen dar fe ral a hrang ah Chinlung chuak Zofalen nau nawn an pheng cila. Chengrang an caw ngen a sura Chinlung nau fa faman can ti oi ka ri a rap thlak lua hrang zong lai ah an nun a rawng ber mai. Sual sipai ral a hrang e i unau mangang au thaw lo ngai thla la kan puitu zong in nan vai an vak ruai e Zohnah lairil a fan an luang liam e. Chak tiang pawl ral lian cuan kan unau te faman can na cung tiang ah jet fighter hrang in an len ve ti. Bom an thlak ah zofa leng ten faman cang ah a rak thlak lua. Oi ka rei an runpui cu sen mei cang in romei a cang zong te. Sual sipai ral a hrang e i unau mangang au thaw lo ngai thla la kan puitu zong in nan vai an vak ruai e Zohnah thla lairil a fan an luang liam e. An hrang zual run an rawk chapel run pui an suasam kum tling lo nu thai la nu an pawng sual ah Hren thir buin dam lai thlan thim an lawi tira an hmaisa zui. Oi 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 a rap thlak lua faman can le an ruang an suasam zui. Sual sipai ral a hrang e i unau mangang au thaw lo ngai thla la kan puitu zong in nan vai an vak ruai e Zohnah thla lairil a fan an luang liam e. Pheisen ral hran vangin an vang khuapui lum ngam lovin tuk lo ram dai ah maw riahrun an lurin Hripui a hrang khuang ruahpui ne chun rawl an vai an dam chuahnak lo hual himin. Maltin sawmi veng la ṭanpui zel rawh. Sual sipai ral a hrang e, i unau mangang au thawm lo ngaithla la. Ṭanpuitu zong in an vang an vang ruai e. Zohnahthlak lairil a fan an nawng liam e. Vaurawng dun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le a bikin tuzan ah ka ah a rak kan ṭhutpimi kan Mizoram in kan i bochan taktakmi Pu Lalrin Sailo Mizo speaker Mizoram speaker a si i man kan telpi khawh Pu Zo Tum Hmung an kan ṭhutpi khawh anmah cung zong khan kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ka van duh i nin cu ni April thla ni 19 kum thong hnih kum 20 kum thum si i tu caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin lawmnak bia kan chim hmasa i tuzan kan Vaurong program hi a tlangpi cun atu i kan ton cuahmahmi Chuncung hrawnghrang Hniarlawn hrawnghrang thil sining khi lungmitthlam in hei cuanter chih u silaw kha a bik in tuarpinak kha khua pahnih an tonmi a fak tuk i mipi lungfak lungkuai ngaihchia i an um lio a si caah khan hi bantuk hi kan Lai nunphung ah kan i tuarpi tawn mi kha a si i tuzan zongah a kha a kan zohmi nih khan kut samh khawh le thazaang pek khawh kha rak i zuam cio hna usih law mah kha lungne ah chiah bu te khan tuzan kan caan hi kan hmang hna lai. Hika hin Pu Lalrin an sai lo Mizoram speaker sin hu fiang deuh in man chim te lai i a kan bawm taktak tu i phung lonh tiang in phung le lam lonh tiang ramri lonh tiang in miphun atu kan Chin miphun Lai miphun nih kan ton mi ah cungcang ah hin chim awk a ṭha lem lomi thil tampi khi a um. Kan theihmi pumpak kan theihmi zong zapi sinah chim awk ṭha lo. Cu tiang cun ngamhsang le ralṭha in atu kan tonmi cungcang ah hin ai thlak huammi a kan zuan hnawh ngam a kan zuan hnawh duhmi a si i tuzan ah hika ah Vaurong tlang ah a rak ṭhut vemi cung zong ah hin kanmah Vaurong team zong kan i lawm i kan miphun aiawh zong hin lawmhnak biachim lei kan ba i khua ruat kho deuh nih cun i amah ca hrimhrim zong ah hin lakphak ti te zong khi van van dangh khi a phu bak mi si nih cu le kha kha zong kha khuaruat kho nak kan um ahcun khi zong khi van cemh chih khawh ah khan cun a van i dawh ngai ding khi si i atu hi Maryland a um lio a si i i kan kanmah Maryland ummi khuanu khuapa zong nih hin atu zarh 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 te zan ah hin biaruahnak tonnak kha kan nei te lai. Cuticun kan caan kha ka hrawnghrang zong hin biatak i a kan bawmchan tuk tu a kan dirkam tuk tu a si caah khan ani hi cu kan si khawh chung khan upatnak zong kan pek i sunloihnak zong kha tuah ve zong kha kan duh le kan lawm tuk timi kha biahmaiṭhi ah van chim ka van duh i a dang a tangmi kha cu caan karlak khan program chungah khan kan van chim chih te lai i tu cu ka host kan ṭuan piak ding tu zan hi Pu Alex Thawng le Pu Tling kha a herh ning in an van i bawm lai i Pu Tum zong um le kha kha tu zan cu kha khan a rem rem ning timi khan kan van i hal pah hna lai, kan van i ruah pah hna lai le a kan zohtu nih khan share piak kha kan bawm hram u. Minung tampi nih a kan view hi atu herh chin lengmang ruang cu kan ralkap hna an tha chia sual lai timi lungput he thlachiat ruatnak he view tampi a um ah hin an tha rak tho ve. Tangka kan kan hin bawmh hna hin an tha rak tho chinchin ve i an ral hna tha chinchin ve. Cucaah hi thazaang kan piaknak taktak a si ve caah khan view zong hi dongh tiang te hi rak kan hrutpi ko rak kan zoh ko u. Cun chawva kut samh zong kha a samh rih lomi cun a samh ciami cungah khan kan i lawm peng. Samh lio mi le samh rih lai mi nan cung zong khan kan i lawm. Le kha kha thazaang kan i pek lulh cio nak kha a si i kha vaurawng zong nih hin a kan ṭhut hnawh chan bik kan tuarmi vialte hi alak kan si te lai lo timi tlang kan dar chih peng ko. Cun kan caan kan hmang hna lai. Pu Lak Thawng namah kut ah caan ka van chanh. Lawmhnak tampi ka nei Hrabawi le Vaurawng Tim. Cun a bikin tuzaan ah caan sunglawi kan sinah a on kan hmanpitu ka Pu Rina siseh cun ka Pu Zotum Hmung nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti kho hlan bik ah donnak van chim ta ka duh. Le kan mipi a kan zohtu zungzal in vauruang tha kan petu kan miphun caah zaanghlei a cawitu kan mipi hna nan dihlak tuzan zongah kan don than hna. Vaurawng hi Pathian nih nihin ni tiang a kan umpi tiah kan ruah. Pathian lamhruainak tel loin nihin ni bantuk dirhmun hi le kan miphun le kan ram caah mah le zawn tein samfa ngaw te tal a ṭhahnem hnga maw tiah nifatin zan fatin kal ve lengmang mi a si bantukin Pathian nih nihin ni tiang cu lam a kan hruai i tuzan tiang zong damnak a kan pek i tu bantukin kan i tong kho, live kan thlah kho. Cu lawng si loin hika hmun ah ngaihchiatnak zong kan i hrawm hna, politic lei zong kan i hrawm hna, humanitarian, human, humanitarian lei zong kan i hrawm hna, lawmhnak zong kan i hrawm hna, ramchung ramleng a phunphun thawngpang kan sining, kan ruahning, kan hmuhning cio, kan lungput cio zong hika hmun ah kan i hrawm hna i Mizoram in kan pale hna, kan ule hna, kan bochanmi hna kan caah kanmah nak hmanh in hlah maw an lungre a thei deuh ti awk in a kan zuan hnawh i a kan bawmchanmi hna tampi zong hika hmun ah hin kan i tong lengmang hna i tuzan zongah cu bantukin caan sunglawi kan van hmuh khawh ṭhan hi a sunglawi tiah keimah pumpak nih cun ka ruah. Kanmah nih kan ser khawhmi a si lo, kanmah nih kan tuah i kan tlamtlinh khawhmi thil an si hna lo. Pathian nih caan sunglawi a kan pek i Pathian lamhruainak thawng lawng tein a si. Tulio ah nan theih bantukin zinghmuh operation tangah thil tampi kan tong, ngaihchiatnak zong kan tong, lunglawmhnak zong kan tong. Hmailei ah zeitindah kar kan hlan la ti khuaruahnak tampi zong a kan pek. Cucun a phunphun in ruahnak ai dang lengluangmi zong tutan ah hin tampi kan hmuh kan theih. Hi lio ah kan nih kan i focus pengmi le hmai i pawngkam zoh lo tein kan kal hnawh pengmi cu ningcang loin uk a kan duhtu, sal ah ser a kan duhtu, kan biaknak loral dingin a tuah zungzaltu hna kan techin fapar a chuak rih lomi kan miphun le Pathian nih a kan pek vemi kan ram te kha ningcang loin a duh paoh in tuah a timtu uknak ṭhalo cu kan doh peng lai i a dongh tiang kan doh la ti kha kha pakhat kha kan nih cu kan i focus mi si. Nihin ni ah mi tampi nih cun politic tampi a lut tawn i ral hi tei siselaw tei khawh in kan nih zeidah kan tuah te la timi a ruat chungmi zong tampi an um. Tei lo siselaw tei lo hnu ah zeitindah kan nih kan cawlcangh te la tiah a ruat chungmi zong tampi an um. Asinain tuzaan ah keimah pumpak le vaurawng i kan thlarau a simi cu tei le tei lo le hmailei ah zeitin kan ṭhu kan dir la timi kan nih pakhat hmanh kan tuak lo. Hi bantuk i a dik lomi uknak hi a dongh tiang kan doh lai. Kan si khawhnak um ek in kan doh la timi pakhat hi kan nih kan i tlaihmi si. Cucu nihin ni tiang kan kalpi mi si caah cu he pehtlai in hi ral ruangah a chuakmi harsatnak kan nu kan pa hna zong hi tampi kanmah le kan si khawh tawk in bawmhchanhnak hi a herh ve. Cu pinah pakhat te van tenh ka duhmi cu atu bantukin hi ral ruangah zinghmuh operation tangah khuanu khuapa hna harnak a tongmi, innkang a tongmi, thi le lo a tongmi hna hi atu bantukin zeimawzat tal a ṭhahnem hnga maw tiah bawmhchanhnak kan tuahmi hi kanmah nih kan herh kan ti pinah hin kan u le simi kan pa le simi CNF kan pa le kan u le hrimhrim nih hi kan mipi harsatnak a tongmi hna hi zoh sawhsawh awk an si lo. A si khawh chungin bawmhnak hi um kho selaw ṭha tuk hnga. Nan si khawh ahcun nannih zong nih hi kong hi kan daithlanh piak hrim hlah u tiah anmah hrimhrim nih ruahnak an kan cheuh i tha an kan pek i an kan tuahter ti tluk zong in tuzaan ah hin chim khawh a si. Cucaah cun kan i fonh dih, I hi thlarau hi Chinmi nih kan neih zungzalmi ai dawhmi thlarau ruahnak pakhat le pakhat i bawmhchanh, i kilhkamh, i kilven hi Chinmi zong nih a zungzal kan tuahmi si bantukin tuzan bantuk i kan aumi zong a sawhsawh si hrimhrim lo, a sawhsawh in kan ruahpiak hrimhrim hlah u ti zong kha serious tein hawi hlan ah van in thanh ta hna ka duh fawn. I kan hnulei zarh ah kan thanh cang bantukin ramthlo le pawngkam hrawnghrang Weibula hrawnghrang ngaihchiatnak kan tonmi vialte caah kan au i zahan zan in kan thok i Chuncung le Hngirlawn hi an min char deuh tein van kal hnik u si law ṭha ko lai ti kan ruah caah zahan zan in kan thok. Zahan zan ah mipi nih nan kut nan samhmi dollar 2360 a si. Tuzan kan au rih. Tuzan ah hin Chuncung ca siseh, Hngirlawn ca siseh, nan kut van samh dingin kan in sawm rih hna. Thaizan zong a herh si le kan peh ṭhan lai i khatite khan hmunkhat te ah harsami i zohkhenhnak le i bawmhchanhnak ah hin ahohmanh i daithlanh hrim hna hlah usih ti kha tuzan zong ah sawm kan duh hna. Sisehlaw atu ah hin hika mipi tampi caah mithar a thei lomi tampi nan um lai, a bikin ramleng Chinmi ramleng ah ummi tampi nih cun thei lo zong nan um lai caah special deuh in introduction van tuah piak ding in hika kan pa Pu Zo Tum Hmung ka van sawm lai i hika hin a kan telpi mi kan pu Pu Rina hi nangmah nih special deuh in introduction van kan tuah piak la law cu hnu cun hika hin siam Maili nih hla a van kan sak piak lai i hlasak a dih khawh tu khan biachimnak biaruahnak pawl kha kan van nei te hna la ti kha van in thanh ta hna ka duh i introduction tuahnak ding caah Pu Zo Tum Hmung toidornak he ka van in sawm. Pu Alex, tampi caan nan kan pek caah kan i lawm. Tuzan i kan mikhual lian hika a ṭhumi hi Pu Larry Lian na Sailo a si. A tawinak in cun Pu Rina ti zong au khawh a si. Anih hi atu lio hi Mizoram Legislative Assembly ah Speaker a si. Umtuning cu Mizoram i Pyine Hluttaw ah khin Okatha khakha tinak a si. Mizoram ah hin cozah hi phun thum an um. Pakhat cu admin lei a tlaitu, uknak lei a tlaitu kha si. Atu a ngan bikmi khi nan theih bantukin Chief Minister si. Cun phungphai lei ah, phungalam lei ah, law lei upadi lei a sertu khi a ngan bikmi hi Speaker tiah kan ti hi annih khi Member of Parliament tiah Kawlram bantuk kan ti hna lo, anih khi MLA tiah an ti hna i Mizoram Legislative Assembly an ti. Cuka cun seat khi ṭhutdan khi minung ka 40 an um. Mah ka cun MNF an um, Congress an um, BJP an um, ZP an um i kha vialte kha minung 40 an si. Cuka i a lu bik cu Speaker tiah an amah hi a si. Hi cun anih hi atu Aizawl ummi a si i mihlun ngaingai, politics hin saupi ummi a si. Cun Zoro zong ah khan director rak ṭuan i Mizoram University siangngakchia cawlcanghnak zong hin saulak te aa telmi a si. Ram zong hi ram tampi a phan cangmi a si. Atu US lawng hi ka phan rih lo si ti atu voi khatnak ka phan si. Tampi ka lawm, Pu Alex. Se, kan i lawm tuk tlamtling tein theihternak na van kan tuah caah lunglawmnak tampi kan nei i mipi a kan zohtu vialte zong nih aho a si kha fiang tein nan van hngalh cang lai ti zumhnak ka nei. Siseh, a hmurka ngaih lai zong kan i ngaih ngai i ka hin siamah Maili nih hla in donnak van kan tuah piak ta selaw, hla van kan sak piak ta selaw, cu cun biachimnak biaruahnak lei ah khan kan van kal te hna lai. Siamah, nangmah caan. Siseh, Bawi le sunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing zong vauruang tlang au ko chan ding caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat siseh. Kan khualian zong lunglawm tein kan don. I amah hi ka lei minung si caah khan Mizo hla hi Lai fan ka sa bal lo, hi ka zong zong biakinn ka sa bal lo na tein van sak piak kha ka duh le Lalpa ṭha timi si lai. Ka hringnun thui cang hian lungawi. hawi a har mang e. Harsatna le buaina te hian nitin min hual ṭhin a, ṭanpuitu reng awm lo ang hian thinlung a rum ṭhin a. Lalpa beiseina erawh a nung reng ṭhin. Ka tan Lalpa ṭha ni, aw ka tan a ṭha ni. Ka kong te tluang in lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa ṭha ni. I lam hoi nang ngai tu, i hoi san ngai lo vang, i hmuhtir chin i ngaisak zia, i tisa an soi chin. Kei bei tur reng nei lo hi Lalpa i lam ka hoi, nangmah co i ni kan beisei mei eng cu. Ka ta Lalpa ṭha ni, aw ka ta na ṭha ni, ka kong te tluang i lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa ṭha ni. Nangmah lam ṭantu te chanhim lo ang mahse, sakṭuah ka te i mutir khan i cencilna an cang. Kei pawh Lalpa hei ka duh ber i ke bula um hi. Cucu hlu hian in kei zong ka ring ṭhin e. Ka ta Lalpa ṭha ni, aw ka ta na ṭha ni, ka kong ta tluang i lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa ṭha ni. Ka ta Lalpa ṭha ni, aw ka tan a ṭha ni, ka kong ta tluang i lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa ṭha ni. Hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa ṭha ni. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm tuk ee. Siamah Mali Mizo hla ka sa bal lo te nain zeihmanh dannak a um lo. Ka sak thiam hrat cu zei hla nan sak ko nan thiam ko. Cun mah hla hrim kha tu lio ah cun keimah pumpak zong ka ngaih ngaingai mi si lar ngai in ka thei. A hla zong a ṭha, a satu vialte han thiam dih. E nang zong tuzan ah vau ruangah a satu ah na van i cang ve, na thiam ve. Kan i lawm. Siseh, 5 minute hrawng mi van i hngah pah nak ah khan ka hin putling ka van sawn ta lai i putling hi anih hi ve Laimi ma si Mizo tiah Mizo holh selaw vai Mizo ah nan rel deuh la. A rianṭuannak vialte. vialte hi Mizo si ko, Mizoram ah a ummi si ko in ti hna usih law nan zumh la. Cu tluk cun anih hi Mizoram lei kan unau hna sinah siseh, khua le ram tlonlennak ah siseh, a cul ngaingai mi si. I minute 5 hrawng in second introduction pungsan in nangmah zong tuzan ah ka hin kan pa kan ropui tak nih a kan telpi caah khan donnak bantukin nangmah nih na hmuh ve ning na theih ve ning kha tlawmpal tein minute 5 hrawng van kan chim piak law cu hnu ahcun amah hmurka kha kan van ngai te la ti kha van in sawm ta ka duh. Hello, Pu Alex, tampi kai lawm caan na van ka pek ve. Si, tuzan caan ah a kan zohtu mi vialte nih hika hin Mizoram lei in kan pa taktak a simi, kan miphun a kan daw taktak mi, amah security lei zongah zeihmanh ṭihnak nei bak loin kei cu ṭih ding neimi ka si lo, Sailo hnam upa pei ka si cu ai ti ve bak mi si le Mizoram hna khin cun a sawsawh ton khawhmi zong a si lo. Hika hin Vaurong he bantuk hmun khat ti kan van ṭhutṭi khawh na hi lunglawm um taktak mi a si. I tu ah kan dothlennak kan kal cuahmah mi chung ah hin Mizoram mipi hi zeitluk in dah an biapit timi cu ho paoh kan i fiang dih ko lai. Cu bu ahcun kanmah ram lei chungin Mizoram chungah drug lei in siseh thil sual tete kan tuahmi tampi cu chung zong ahcun tu tiang i hnawhchuahnak um lo tein himbawm tein lungsau te an kan zohkhenhnak hi a ruang bik cu atu kan hruaitu hika hin Purina ti ko si law kan speaker hna siseh YMA pawl siseh MZP siseh khi bantuk pawl hruaitu pawl nih an kan dirkamh peng ruang ah si. Annih nih an kan timi cu ram nih cun ri a nei ko nain kan thisen nih cun ramri a nei ve lo. Cucaah cun zei bantuk dirhmun kan dir poah atu chan bantuk cu kan i dirpi peng ko lai an timi kha si i cucaah cun Mizoram zong himbawm tein kan um. Sihmanhsehlaw Mizoram a refugee a ummi Laimi pawl nih tampi kan i ralrin dingmi a herhmi a um. Cu lak pawl ahcun a bik in drug hei ti bantuk, thil ṭhalo hei ti bantuk kha biatak tein kan tuah lo i kan hrial bak a hau tu chan caan ah hin tu a ral kan do khawhnak hi Mizoram um hlah seh law ral zong kan do kho la lo zeicah ti cun zamnak hmun kan nei la lo. Atu cu zamnak hmun ṭha te kan neih ruangah ral zong ṭha te kan doh khawhnak zong a si. Khakha mipi nih fiang tein kan theih a hau. Cucaah cun Mizoram kan um chung zongah a cheu cu ramdang in bawmtu ṭha tuk a nei i Mizoram chungah nuamsa tuk i a tlong leng i hngalsa taktak i a ummi zong kan um. Khi pawl i neinung tuk le vei tuk i kan cawl a si ahcun Mizo mipi ca khin mit kem kan si kho timi ca kha timi zong kha kan theih fian a herh. Cucaah cun khi lei zong ah khin i ralring hna si. Cu lawng zong si lo hika ah kannih American ram ah kan um i Mirang lak sin in kan va um tikah Mirang pawl lak i kan van ti kan nih tlawmpal te miphun dang holh i thang tuk i kan holh hna sin an kan rem ve hlei lo. Kanmah holh lila zong kha mi holh dangpi nih an van kan cawh tikah thang tuk hna an kan holh hnawh si cun kan lungsia khi a rak rem lo, nuam kan ti bal lo. Cu bantuk tete lak zongah Mizoram ah khi public kan ti ko la mipi punkhawmnak te pawl hna kanmah holh zong kan thang tuk le peke va holh hei ti bantuk zong kha i sum deuh ko hna si. Khi mipi tam tuk hnga ahcun mah holh i heh ti thang tuk le va nih tuk le vei tuk zong khi a ṭha lo. Ralzam lio dirhmun kan si tikah khan kan i ralrin herhnak hi tampi um le cu bantuk kong zong ah cun biatak tein kan i ralrin a hau. Tlonlen zong kan thiam timi zong kha van chim ka duh. Kha lei kam kha cu mipi tampi nih kan theih ko lai i ramdang ummi zong nih khan kan chungkhat unau khi ka ummi vialte kan dawt tik hna khan a hleiluat tuk in phaisa zong kua duh hna hlah sih, hngalsak tuk hna kan hman ah mi mitkem tiang kha kan phan kho. Cu lawng si loin ramdang bawmtu a nei lomi pawl caah khan khi a har tuk ve. Cucaah cun cuaithlai zia zong kha mipi nih kan theihthiam a herh ngaingai timi zong kha van chim chih ka duh. Cu lawng si loin tu chun tan caan ah hin a biapi takmi minung tam tuk nunnak a kan khamhtu hi tu hi kai ah a kan ṭhutpitu Pu Lal Rin Lian ah hi a si. Cucu zei ruang dah ka chim ngam ti ahcun drone department kan van dir i kanmah te nih a phat a herhmi zong kan cawk khawh lomi zong tam tuk a um. Cucaah cun amah hi bawmh kan hal i amah nih a kan chimpiak ruangah atu khi tluk tiangin kan ṭhawn i naite zongah Kalaymyo hong kai mi Hakha phan hlah na an hriamnam le an motor le an ṭhek vialte kan rawk khawhnak zong kha a hram thok ngaingai cun hika kan ṭhutpi Pu Lalrin Lian a thawng bak a si. Hihi fiang tein kan thei awk si. Amah nih hin kan tuah khawh lomi paoh phone a kan chawnhpiak, tuahpiak aw kan ti, a office bak in a kan buaipi. A hram thok te bak in a kan buaipi ruangah tuchun ni tiang hi bantukin cunglei in biatak te kan ṭan khawhnak si i tutan zongah uh, khi Thlantlang palik sakhan kan va lak khawhnak tiang zongah khan amah thawng bak a si. Cu lawng cu si rih lo. Rimmawpi tuah khawhmi uh, puahkehnak te pawl tiang zong khan amah nih hin a kan tawlrel piak dihmi si. Cucaah cun kan miphun caah kan nunnak tam tuk a kan khamh, ral teinak zong tampi kan hmuh khawhnak hi Pathian nih thluachuah a pekmi amah power hmang khan a kan chimpiakmi kha kan hman kan hman khawh caah tu chun caan hin ral teinak zong tampi kan hmanmi si caah hika i a kan ṭhutpimi kan pu Pu Lal Rin hi aho paoh nih kan zah thiam ngai herh i a si khomi nih cun kutte zong van samhpiak kho hna sih law ṭha ngang a ṭha taktak lai. Cucaah cun hmailei caan zongah a dongh tiang bakin bawmhnak ding a kan petu le a kan dirkamh pengtu ding kan pu hi tuzan caan ah aho paoh nih kan nih Chinmi vialte nih upatnak zong pe hna sih, a cungah lunglawmhnak bia zong kha biatak tein chim i zuam cuahmah ko hna sih timi kha ka van chim khawh tawk si rih ko si le Pu Alex tampi kai lawm si vial cu si rih ko lai. Hmm. Siseh, uh, putling lunglawmhnak tampi kan nei. Si tling chin chin in na van kan chim i uh, practical in a theitu, a hmutu, a tongtu bak nih uh, nan van chim tik zongah khan hmual a nei khun. Kan i lawm taktak si selaw. Uh, tu caan ah cun amah ngi kan van sawm lai i ta ka hin uh, Purina uh, tuzaan ah hika hin uh, Vaurawng tlang in kan mipi hna sinah uh, chim ruah na duhmi zeizong te kha caan rem lo tein caan tampi kan nei nangmah nih a rem a ṭha na ti ning in biaruahnak van thok ding in toidornak he upatnak he kan sawm nangmah caan si cang. Har keimah mi ron sawm tan mi. Oh ni e. Oh. Alam um e. Hmasa in in va in chibai ka buk cheu a, Pathian in vengin malsawm zel cheu rawh se. Hei, in hriat angin tuna hian Maryland ah ka awm a. Awmna tha tak mai Pathian min in pe a, ka lawm khawp mai. Mahni ah in hriat tlan angin Assembly House ah kan unaute raltlan te Mizoram a lo awm te thei tawkin kan ṭanpui anga kan harsatna cu kan harsatna ni e tiin Assembly in kan pass a. Hemi umzia hi a han sawifiah deuh hlek kan duh a. I Assembly ah hianin resolution hi zirtawp ni apiangin kan nei ṭhin a, private member resolution an ti a, a chang chuanin private lo pawh kha a ti theih tho a. Tah chuan party hrang hrangin resolution tur kha a rawn submit a, keiin ka lo en dik a, ka lo accept a, ka lo pawm ta a. Tichuan chutah chuan Congress unau pakhatin Purin Dikan tuna kan resolution kha a rawn phawrh lut a, chu chu keiin ka lo accept a, kan vai kan sawi ho a, party dang zawng zawngin kan pass a. A dik tak chuan Congress a puluttu kha member panga chauh an ni a, member 40 kan ni a, kan vaiin 40 a pulut party chuanin a pass thei lo reng reng a, a pass tur kha chuan mara chu kan Chief Minister Pu Zoramthanga hi Assembly House ah decision huai takin a siam tawh a, tin MNF MLA zawng zawng ten kan sawi khawm a, chutiang chuanin kan unaute harsatna an lo tawh khan theihtawpin ṭan kan la ang tiin kan Chief Minister in House ah a sawi kha in hriat tawh kha. Chutiang chuan tuna resolution ah pawh hianin kan Chief Minister hovin kan sawi a, tin opposition resolution a ni emaw ruling a ni emaw hi kan sawi ho hian opposition resolution rawn thehluh hi chu kan hnawl, kan ignore, kan paih zel a ni. Mahse tuna mi hi chu Pu Zoramthanga hovin kan Chief Minister hovin e hei chu a tha e kan ti a. Tichuan kei le Pu CM le kan Deputy CM te le kan MLA te nen kan sawi ho a, uluk takin kan pass pui ang. Opposition mah ni se kan hnawl tur a ni lo kan ti a. Tichuanin lungrual takin kan vaiin party hrang hrang awmkhawm ten kan pass ta a. Tin, hemi chungchangah hian kan hriat angin tun hmain kan Burma unaute sipai sorkarin khatianga sorkarna rawn lak leh khan intihbuaina a awm a, kan unauten harsatna intawk kan tih kha hemi vaurangah tho hianin thusawi hona kan nei tawh kha nia, kei Aizawl a ka awm laiin Kawllianah min hmang tawh bawk a, Chief Guest ah theihtawpin huai takin hma kan la ang kan ti a. Tiang chuan hei helai hianin kan unauten min rawn ko thla a, ka lawm khawp mai a. Tin, hei tam tak hian an sawi tawhin ka ring a, Burma hian hmanlai tangin keini Zo hnahthlak unau zawng zawng hi Chin min ti vek a. Bangladesh lam atang khuanin keini ho hi Kuki min ti a. Mizo tih hi chu hun rei vak lo ah a la rei vak lo a Mizo lo awmna hi chu chuvang chuanin buaina tur a awm lo a. Keimah ngaihdan ah chuan kan awmna ang angah khan khi miṭiu chhak lamah chuan Chin min ti a, keini pawh Chin min ti vek a ni. Burma rama kan lo zir pawh kan lo zin pawhin Chin min ti vek tho a. Tiang chuanin kan pawm vek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Mi min ko na ang ang kha kan pawm vek a ni. Chuvang chuanin hei kan sawi leh duh a. Tin hei ni nichinah kan u doctor pawh khan a rawn sawi a. Ram te chuan ri nei mah se thisen zawm kan ni a, keini ah hianin chuvang chuan ri a awm lo tih hi tun hma zirlai hruaitu kan lo nih ve lai a, kan tawngkam chhuak a ni ve a, hei hman reng a lo ni ta a, an hmang nung reng ta a, ka lawm khawp mai a. Tichuanin tunah hianin Mizoram chhungah inhriat angin Mizoram a mi zawng zawng te kan tangrual em em a, kan Chief Minister hoin NGO hrang hrang te, party hrang hrang te, tin district hrang hranga awm te kan lungrual em em a ni. Chuti lai chuan nichin pawh khanin Hakha ṭawng khanin an sawi a, ka hre nel nual a. Hmelma Setana hian hna rawn thawk ṭhin a, kan u leh naute hming chhiat theihna tur hian khawimaw laiah vanduaina te hi a lo awm zauh zauh ṭhin a. Tin, drugs te pawh hi tawlh te lo ni a. Tin, engemaw duhthusam lo tak maia pawi khawihna te pawh awm ṭhin a. Amaherawhchu kei ka sawi ṭhin chu kan unau te hi sorkar ṭha lo ah an awm a, tete ṭanga sipai hlau rengreng in an um a. Man le tha le soisak le hreom taka an nu le pa te chungte an siam ṭhin hlavin tete ṭangin lungmuang loin an um ṭhin a. Chuvang chuan heng ang ram ralmuang India ramah te lo awm hian thil an tipalh ve thei ni. An awmna sorkar a ṭhat lo vangin sorkar ṭha lo ah chuanin mihringin zalenna an nei lo ṭhin a, an duh lo zawng pawn an awm palh ve thei ṭhin a ni tih hi ka ngaihdan a ni. Chu chu ka sawi dan ṭhin pawh a ni a. Chuvang chuan kan u leh naute hetia thil duhawm lo deuh te an lo awm pawh hian a pawi kan ti em em a, kan khawngaih em em a, pawi kan ti rual hianin kan khawngaihin leh an dinhmun te kan hriatthiam pui a. Amaherawhchu Zohnahthlak te Zofa te kan faiin kan tangrual a, Burma chhunga awm te, India rama awm te leh khawvel hmun hrang hranga awm te kan tangrual a. Tichuan anti-social element ang chi reng reng hi chu kan vaiin kan do vek a ni. Kan do avangin chung ang mi tha lo deuh te pawh chu vai hmer lovin kan u leh naute tih a ni lo. Kan u leh naute an nih vanga entirna ah hmanah te chuan boruak tha lo te pawh Mizoram a lo awm thin a. Tunah chuan khami mimal thil lo tisualtute ah khan kan rilru kan pe a ni. Chu chu kan kal dan tur pawh a ni a. Tin, kan unaute hi in vanduai a, tu tu tein emaw kan Chin unaute kan Zohnahthlak kan u leh naute hmingchhiatna turin khi lam atang khianin in hmingchhiat theihna tur te pawh hi an rawn ti ve thei a ni. Khak te pawh kha ngaihtuahna a awm thleng a, chung zawng zawng chu kan do zel ang a, kan do tlang zel ang a. Hei USA ah kan awm a, ka lawm hle mai. U leh naute tin kohhran hrang hrang a mite a bikin Baptist Church tih te, Methodist Church te, khang hrang hrang te kharin hun tha min pe a. Heta USA kan u leh nau te pawh kan vai Zofa te Zohnahthlak unau te hmuh an nuam hle mai a. Ram tha ah an awm a, in awm a, in rilru pawh a secure, a thlamuang hle in ka hria a. Hna hlim takin an thawk a, in thawk a, in thawh tawk ah in hlim a, in lungawi a, in rilru leh in ngaihtuahna a secure, a thlamuang a, a hmuhnawm ka ti a, ka lawmpui tak meuh meuh cheu a ni. Hei hi khawvel hmun hrang hranga lo awm te pawhin USA a kan zo hnahthlak a bik takin Chin unaute in thinlung a tha ka ti a, in rilru a zau a, in approach a tha em em a. Tin kan fak duhna chu hard worker hna rim taka thawk vek niin ka hmu a, taksa dam leh hrisel tha chu. Chung zawng zawng aia ka ngaih ropui leh ka lawm em em na chu Lal Isua ringtu, Pathian ringtu tha tak an nit vek hian ka hmu a. Thil ti dawn engkimah Pathian rawn in Pathian zah in ṭawngṭai na nen bul an ṭan a, hun an khar leh ṭhin hian ka hmu a. Chuvang chuan USA a kan u leh naute, kan chin unaute ka fak tak meuh meuh a ni. Hmun hrang hrang mi hi chu ka sawi thei rih lo a tuna hi chuanin an fak awm ka ti a. Tin, Myanmar a u leh nau la awm te leh Myanmar pawna raltlana chhuak te tan an ṭawngṭai nasa hle niin ka hria a, hei hi a lawmawm ka ti tak meuh meuh bawk a. Hei kar khat chuang ka cham tawh a, helaia kan duhlian ṭawng hmang te leh ṭawng hrang hrang hmang te nen kan inhmu khawm rawi rawi a, a lawm tak meuh meuh a ni. Thinlung tha tak mai leh thinlung nghet tak mai nei an ni a, in ni a. Chuvang chuan helaia USA a Zo hnahthlak Zofate pawh kan inhmu hi lawmawm ka ti tak meuh meuh a ni. Tin, kan sawi leh duh chu Mizoram chhungah politics inlumlet vel a vir nasa hle tawh mai a. November thla tawp lamah hian inthlan tur a ni a. Chutah chuan ka chah ngawih ngawih duh cheu chu ṭan zawng leh duhsak zawng pawh in nei ang a. Mizoram chhungah chuan party politics colour engmah ti lo ang cheu, ti lang lo ang cheu. Hei hi a pawimawh lutuk ka ti ringawt. Mizoramah chuan politics kan lanna lutuk a, chuvang chuan ṭan zawng party khawvel hmun hrang hrangah Zohnahthlak unau a bik takin raltlan leh Burma chhunga kan u leh nau, Burma ram chhung atanga hmun danga awm te. Mizorama party pakhat rim nam ang hian lang reng reng sung chu a pawi dawn lutuk chu chu. Chumi ni vaih chuan hmangaih em em tu cheu chu tuna hmangaih em em tu cheu hi an rilru a na anga thil tha lo a thleng dawn a ni. In duh zawng kha in tan thiang a right in nei amarawh chu in duh leh ka sawi ang khan a rukin emaw tawngtaina in emaw in support thei ni. Chu chu a pawimawh ka ti em em a ni. Tuna Mizoram a Mizo zawng zawng khian kan hmangaih cheu a, kan thinlung zawng zawngin kan hmangaih cheu a, in tawrhna hi na kan ti a. Marawh chu khilai khianin party election a awm dawn avangin kan inhrui pawhna a na hle tawh mai a. Tah chuan khawngaih takin eng party mah kha a langin ṭan ve lo ulang chu chu a pawimawh ka ti em em a ni. Mi thinlung in tinat loh nan chu chu kan hmangaih em em vang cheuin kan sawi nih chu. Tin, hmanah kan sawi tawh kei hi chu zirlai hruaitu president ni rei ber min ti a Mizoramah Student Union President ni rei ber kum ruk chung President ka ni a. Tin, Zo hnahthlak, Zofate in pumkhat lehna tura inzawm leh khawm, inzawm khawm lehna tura Zoro an tih ZRV ah pawh Director pawh ka ni tawh thin a. Tun thleng hian thlatin donation thlatin kan pe a, a petu ka ni a. Tin, patron ka ni bawk a ni, patron member ka ni bawk a ni. ZRV ah director ka ni tawh ka tih kha chutianga ngaihtuahna hmang ka ni a. Tin, Ṭawngkam mawi lo ni lo seh, kei nih sai lo hi cu eng hnam poh kan u le nau te hi kan en hrang lo ceu a. Kan u le nau te vek khian kan en ceu a, kan rilru te kan pu ve ngai lo ni. Cuvang chuanin kei pawh hi ka pa nu hi pawi a ni a, ka pi chu pawi a ni a, chutiang chu kan ni. Chuvangin tuna kan sawi lai tak kha kan hmangaih em chuvangin ka hmangaih em chuvangin in chet sual ka hlau a, mi thinlunga khawngaihna leh hmangaihna awm lai kha in ti ṭi nang in ti hnual suat palang ti ka hlau em avangin duhsak takin kan sawi chhuak a ni. Chu chu pawimawh ka ti em mai a. Tin sorkar apiang kha in sorkar tur a ni ringawt a, eng sorkar pawh kha awm seng chu chu in sorkar a ni dawn a, party hmalah khanin a buai thiang lo a ni ti kan sawi duh a ni. Tin, Pathianin rem a tih chuan tuna kan India rama External Affairs Minister hi China ah ambassador in a um tawh a, kei pawh China khan Mizoram a minister ka nih laiin ka han kal tawh a, kan inkawm rei tak kan inkawm dun tawh a. Tuna hianin Pathian in rem a tih chuanin India ka hawn hunah Mizoram ka hawn hunah maw Central hi an minister te le mi pawimawh te external minister te le official te hmuh ka tum dawn a ni. Kan chief minister nen kan sawi dun a, kan chief minister ka rawn zel ang a ti chuanin hmuh ka tum dawn a ni. Amaherawhchu tunah hian sawi vek chi pawh a ni lo a, tiang chuanin Zoram tan kan unau raltlan te tan theitawp chhuah kan tum a ni. Ti kha kan sawi duh a, tichuan tuna voikhatna kan sawi na mai hi chuan kan duh tawk anga zawhna leh chhana te pawh in rawn zawt duhin ka ring a. Amaherawhchu hei min duhsak a min lenpui thin a USA ah ka chau ve hnap mai a, rei tak hi chu ka menpui thei lo mai thei chu a, chu chu kan sawi duh a. Engtin nge hun in hawn zel dan tur ka hre lo a, Hakha tawngin in chawng avang khanin ka hre vek lo a, i Falam tawng hi chuan tawng ula ka hre ve thei a, 80 90% chu ka hre thei a. Hakha tawng Hakha tawng hi chu ka hre vek lo a. Rawn ti hram ulang chuanin hemi kan Zoram tawng Duhlian tawng hi rawn hmang a theih hram chuan rawn hmang ula ka men ve lai hi chuan kan ngen cheu a. Amaherawhchu a harsat deuh chuan rawn pawlh mah ula pawi ka ti lo a ni. Tichuan USA ah Zofate ka lawm em em a, in hospitality khual chunga mikhual chunga in thatna zawng zawngah lawmthu ka sawi a, ei tur ei sen loh te duhsakna hrang hrang loved gift te min pe a ka lawm em em a ni. Pathianin malsawm theuh cheu rawh se ka lawm e. Ole, a Rina kan lawm tak zet ani. Mizo tawng an tawng hi thiam vak ve lo a chuvang chuan male ka hre vek a maw Mizo tawng hi chuan in sawi chuan mahse mani han tawng ve hi kan tawng vak kan tawng pangai nih lo vang khan har ve deuh kei tan chuan mahse tah hian aw kan hrethiam vek tho a maw a nih chuan ta Pu Pu Zotum hung kha ka van sawm lai i amah nih a amah duh herh zong na van kemh pah in tui a van kan chimh mi zong kha chung khan highlight tete in a Khi holh leh si lem loin highlight tein cu bantuk cu bantuk kong deuh cu chim duhnak si tiah biapi deuh mi hna na van tlaih khawhmi chim awk a ṭha na ti si ahcun van kan chim pah law cucun nangmah nih na siaherhmi le na hmuhning tete zong kha van kemh chih khan nangmah nih caan van hmang ta law ṭha la tiah ka van ruah le cite cu Pu Zo Tum Hmung toidornak he nangmah ka van in sawm ta e. Palom Pu Alex Pu Speaker nih a chimmi ahhin point pahnih a nganmi point pahnih um. Pakhatnak cu Mizoram Legislative Assembly pi nih biachahnak an tuahmi resolution kong kha a si. Kha biachahnak kha February thla ni 24 tukum ah an tuahmi a si. Biachahnak an tuah cangka khan keimah zong kha a rak ka kuat i kaa lawm ngaingai. I atu i US i a ratnak zong hi sawmnak hi invitation letter hi kanmah Chin Association of Maryland nih kan kuatmi a si. A chimmi ah khan MLA timi Mizoram i Hluttaw ah hin seat ṭhutdan khi 40 um. Cuka ahcun Congress Party nih kha an vun chuahpi ti. Sinain Congress Party hi minung panga lawnglawng, ṭhutdan panga lawng an ngei. I MNF hi ṭhutdan hi 27 a si. Hnarcheu ding ahcun 40 chung ahcun 21 si a hau. Cucaah cun anmah MNF chungah khan atu i a ngan bikmi cu party president zong si, chief minister zong a simi Pu Zoramthang zong kha ruahnak kan hal i kan i ceih kan i ceih hna i a a ṭha tuk tiah kan ti i mah hi lunglawm te kan zapi kan pass mi si ti kan ti. Anmah Congress longlong khan cun an ti kho lo. Panga ti biachan an tuah kho lo e a ti. Kha kong ah khan tlawmpal te a vun chap ka duhmi cu atu i seat 40 chungah hin Congress Party nih panga cun Pu Lalduhoma tiah kan theih ngaingaimi ZPM nih hin paruk cun Central acozah i atu lio a tlaimi BJP nih khan pakhat cun independent hi pakhat a si i an zapi 40 an si. MNF nih hin 27 a ngei i 13 hi opposition party Congress, ZPM, BJP, Independent mah hna pali fonh hin 13 lawnglawng an si. Khakha atu lio i Mizoram i acozah le Mizoram politics umtu ning kha si. Pu Speaker nih a chimmi ah khan hi kan pass mi hi kan zapi party vialte lungrual tein kan pass e a ti. I cu tikah cun MNF lawnglawng si lo, Congress lawnglawng si lo, ZPM zong an i tel, BJP zong an i tel, independent an zapi an i tel dih. Kannih naite i Mizoram kan kal ah khan Chief Minister kha lunglawmnak bia kan chim. Atu Speaker zong hi office ah kan va tong i hi kong ah hin resolution nan tuah cu kan i lawm tiah kan ti. Anmah MNF lawnglawng kha si lo, Congress Party party president Pu Lalsawt ah zong kha inn ah kan va leng i kan i lawm tuk e kan ti. BJP zong cu ti ṭhiamṭhiam. ZPM president belte hi lunglei um lio si kan tong kho lo. Cun campaign tuah lio pi khi si telephone chawnh kan in duh e kan ti i a election dih in rak ka chawn te u law tiah kan ti tu hi chawnh hi kan i tim. I party a za an zapi lungrual tein tu hi an pass mi si. Hi bantuk hi Purina zong nih thaizing ka ti. Pasiang Asia Delight ah khan chuncaw kan va ei. Mah lio zong cu ka timi cu Mizoram tuanbia um lo. Kan Chin tuanbia zong lo. Pine Hluttaw pi nih upadi a sertu pi nih khuachak lei unau kan unau hna kan rak dawt bantukin hmailei zongah kan dawt hna lai, kan zohkhenh hna lai tiah biachannak hi tuanbia thar a si e ti zong ka ti. Ah mah zong nih a si bak tiah a ti. Cucu philh lo awk a ṭha dingmi thil pakhat a si. Tuanbia um bal lo. A taktak lo ti ahcun UNHCR zong khi New Delhi um ko i Mizoram an chia lo. E, 1953 Refugee Convention, UN Refugee Convention min a thu lo ca si ti an kan ti an kan ti Aizawl ah zeimawzat kan tonmi hna nih ka lehmi hna cu a si lo. Malaysia zong cu 1953 UNA Refugee Convention min a thu hlei lo. Sinain Kuala Lumpur a si lomi hmun dang ah zong an ngei ko. Thailand zong cu ti ṭhiamṭhiam kha si. Bangkok lawnglawng ah zong an ngei lo. UNHCR nih hmun dangdang ah zong an ngei ko. Cun India zong ah khin ve Tamil Nadu ah khin UNHCR zong um ve ko. Cucaah zei ruang ah dah Mizoram um ve lai lo ti kan ti atu lio i chim duhmi cu UN zung kha Mizoram um lo tikah khan hika i Mizoram acozah hluttaw le mipi le Khrihfabu anmah kut ah khan zakhat kan um i atu bantukin veini Mizoram Legislative Assembly pi nih biachahnak a tuahmi hi cu kannih kan ca lawmh awk ngaingai si ti kha chim ka duh. Cun a dang point pakhat a chim rihmi kha zeiti si ti si ahcun a ra laimi November thla hin Pine i thimnak hi an tuah cang lai. Kha an tuah tikah khin nannih nih hin cun ahohmanh hi amah party ka ṭan deuh, amah ka party ka ṭan, ka ṭan lo deuh ti bantuk kha hmurka pakhat hmanh kan an thlah lo ding ka duh e ti. Zeicahtiah ka thinlung taktak in kan dawt hna ca si e ti khan bia kha a kan cah. Tuzan a kan cahmi cu mah bik hi si ko rua tiah ka ruat. Kei zong Saiha ka phan, Lawngtlai ka phan, Lunglei lei kan pial pah Aizawl ah. Ah, ka thinlung ngaingai ve mi cu mah hi si. A ra laimi Mizoram i thimnak anmah local politics ah khin tahchunhnak ah MNF ka ṭan hei ti bantuk, Congress ka ṭan hei ti bantuk, BJP ka ṭan hei ti bantuk kha kan ti i anmah i an politics ah khan kan luh sual a si ah khan cun mah kha kha refugee kan dawtmi hna kha khi pi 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 Peter bantuk Peter bantuk i khi a ṭanh zia thiam lo Jesuh Khrih a ṭanh bantuk khan a pingpalo i kan ṭanh hna ti kha a si lai. Cucaah cun pumpak in siseh, a bubu in siseh, a ra lai dingmi thimnak ah hin cun vote a ngei khomi ti dah lo ahcun kannih refugee siseh, dai te um i thla tu cam i ramleng ummi zong hi US hi an kan bochan ngaingai i khi zeimawzat khi Mizoram ah influence a ngei ti bantuk zong khi an kan ruah khawh. Cucaah cun kha bantuk ah khan rak i ralring hrim u ti kha a kan ti. Aho paohpaoh nih kan i dawt dih hna e mi lung rak fahter hlah u ti kha thinlung tak kan cah timi kha kei zong a ṭha ngai tiah ka ruat i Pu, Pu Alex mah cucu a si anih cu siangngakchia ah khan saupi hruaitu rak si tikah khan khi thi ah hin cun ramri a ngei lo. Hi cun Chinram ah ka um lio zongah Chinram kan kal ah khin Chin ti an kan ti kan pom ko Chin kan si ve ko e. Cun a dang pakhat kha Bangladesh ti ma a chim Manipur ti da chim kha Kuki kha mak Manipur khan si Manipur ah Kuki te an kan ti si ko Mizoram ah cun Mizo an kan ti an kan au ning paoh kan si ko e. Sinain hi kha sakhat unau unau kan si e ti kha Pu Alex a toinak in mah cu si ko rua tiah ka ruat tampi ka lawm. Si ka kan i lawm tuk. Uh, a han ngaimi kan mipi chungah khan Mizo holh a van fiang kho deuh lomi, a van thei bak lomi kha tampi an um caah khan atu khan a van fianter le a biapimi lawngte upa uh, mifim nih ruahnak a kan pekmi zong kha a biapi taktakmi si caah khakha hrimhrim kha tuzaan i man a nei taktakmi bia kaa khat kaa hnih a man a nei taktakmi hmanh zeitluk tiah sunlawi tuzaan ah caan saupi hmang in bia kan ruahmi vialte kha na van kan fianter dih ca lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Si ahcun tlawmpal te kan nih vaurawng team cu kan tlang aumi te kha kan philhnak hnga lo ding caah update te van tuah ta kan hau caah khan update te kan van tuah ta lai i cu khawh cun a herh ning in caan kan van pe ṭhan te hna lai. Le Dr. Bawi hlan ah ka van sawm lai i Dr. Bawi nih update van tuah ta selaw. Siseh, kai lawm. Tia purin a purin ai ti thu soi thulutuk Kan lawm lutuk ti kha kan soi duh kan soi nan ve duh a. Ei huaisen taka rilru tak taka in tanpuina te in duhsakna te kan kan hria kan kan hra tlang tin kan ring a. Kan lawm lutuk ti kha kan soi duh e. Si atu ke kha update tuzan kha kan chim bantuk khan i atu lio boruak linsa taktak in Chuncung le Hniarlawn hrawnghrang ah khan a cang cuahmah mi hi a si i hi zawn ah hin kan thinlung hi hei chia cio ko hna usih law kan thinlung mitthlam hei cuanter hna usih law kan kip ah tuarnak lawng te si ko fak taktak in tuarnak lawng te si ko i kut minung tampi nih zahan zong kut an samh tuan kut samh mi man um hna le kan i lawm tuk hringhran hi kan tuahsernak dawtnak taktak kan herh i herh bik lio caan i herhmi i pek hi dawtnak lakah sunglawi bik mi cu a si ko i tuan caan ah zongah ti kut van samh nin cong kan lawm tuk ti van chim hmasat ka van duh le van thawh mi hna kha tuan ah khan Pu Ceih Hre Vambai sin dawr zakhat Duh Lian sin dawr zakhat Lalbik Saikah sin dawr 50 Zingvel sinin dawr zakhat Tluang Zahnin Royal Tluang tim si ka ti ka kan fal le hla tuah piak lamang tu na ka si ka ti Hripi dawr 50 Reverend Sahu Bok Kheng sinin dollar 300 Reverend Ngun Kham sin dollar 200 Pu Van Kam family Hakha Khuathar sin dollar 200 Pu Tawk Ceu Hakha Cawbuk sin dollar 100 Ral Lian Thang sin Hran Hring sin dollar 100 Tima kha tuzan kan lut chap mi evan lut mi chin hai kan lawm tuk kan ti kha ka van chim duh le midang cio zong nih khan i kut samh rih lo mi nih khan cun kut samh khawh kha van i zuam cio hram hna usih. Le Mailei Sui kha zahan ah khan nap deih thu lo mi um rua ka ti le kha um si ahcun nangmah nung ka van ka van sawm chin ta lai keimah nih keimah nawl in. Siseh, siseh. La maw? Hmuncung Tikir sile dollar 100, Pu Zamang Sihmuh dollar 100, Pu Hniang Uk family Hranhring dollar 200 makha zahan ah khan an kut an rak samhmi si Hniarlawn le Chuncung bawmhnak caah a kan petu kut rak samhtu nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Wallace ke lawm. Pu Van te. Hello, siseh. Update ka tuah hlan ah kan pu cungah khan kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta. Si. Khatiang kha cu Halkha holh kha a theih ko la. Siseh law, update ka van tuah lai. Mizo holh cu va chim ta ve ko. Mizo holh cu va chim ta ve ko. Ka chim te la. Ka chim la ka ti le a chuak ti lo la kai li. Chim rawh, chim rawh. Van chim ta ko cu. An request cu. Ah. Ah, Purina in hnenah lawmthu ka soi e. Kan lawm lutuk. Tuna khoi ngai om nang. Australia se kai hi. Eh, ah, Melbourne ah si ah. Ale Pu Chan Hum Hlawnching Bungkhua Brisbane khuasa Chuncung le Hniarluan tuarpinak ah dollar 100 Pu Peter Chan Hei Hriphi Chuncung le Hniarlawn tuarpinak ah dollar 100 cucu atu tiang i update ka tuah khawhmi si Pu Alex kai lawm e. Kan i lawm tuk, na lawm tuk. Cucaah keimah sinah pahnih thum a ummi ka van thenh lai i mah ka thenh khawh hin Purina kha vai ah a re zong thei ngai, ka tha zong ba ngai ti caah khan tuan deuh ah chuah i i din a duh sual ah khan caan tawi te chung nan siaherhmi um sual si ahcun kan van tenh ta lai i mah khawh khan anih kha a tha ba tuk caah khan a kan dinh tak te la herh si ahcun lekha pin kha tangmi ka han tu Zotum Hmung le ti he khan a tangmi kha kan van i ruah te hna la le biahal ding nan neih sual nan siaherhmi um si ahcun rak i ruat cio ti kha ka van in sawm duhmi hna si ka hawile pawl kha. Ka hin Ceu Hmung dollar 100, Tluang Za Hnin dollar 100, cun Lian Lian Tling dollar 100, Lai Uk Lai Uk te chung si dollar 50 le tuzan ah se 100 a thomi nih khan a cheu nih cun Chuncung ah 50 Hniarlawn ah 50 ti bantuk tete khan an chim pah nain Kanmah nih khan nan chimmi kha kan philh lo. I sihmanhsehlaw kanmah nih khan kan in thanh cang hna bantuk khan hi Chuncung le Hniarlawn kan ti hnu hnu kha cu a min bunh in nan van thawhmi paohpaoh kha a rem a ṭha ti ning khan kanmah nih khan kan tawlrel te la ti kha kan in theihter duh hna. Zeicahtiah cun nan serem ning khan si ko lai nain a cheu cu chim lo zong in zakhat zahnih ti chim lem lo in nan thawhmi zong kha tam deuh. Cucaah cun khakha a zei bantuk i nan chim zongah nan chim lo zongah khan kan tlangtarmi chungin nan thawhmi a si paoh ahcun ai rem ning te khan a ṭha bik ning in kanmah nih kan rak tawlrel te ko la ti kha kan theihpiak thiam u law tiah van in theihter ta hna ka duhmi si. Thotu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko le siselaw tu ahcun hika hin ka hawile ser tukmi nan neih sual ah putling zong cun ka Dr. Bawi Pu Van nanmah nih khan hal ding siherhmi nan neih si ahcun van hal ta u law cu khawh cun kan van bei te hna la. Putling na van chim keimah van chim ta ning o si ahcun mu tlawmpal ten khi ka thiam ka thei tawk in Mizo tong ka han sei ve dawn a. Hi kan sei duh pakhat cu hi America hian keini Chinmi Laimi kan han kan han thleng a. Hi America cu rilru puitling tak an nei a. Engemaw kan kei kan hnam zingah te kan engemaw engemaw zingah hian buaina te harsatna te kan tawk fo thin a. Maro chu hei ram America sorkar hian hei keini ho hi sorkar thalo hnuai ah um reng kan nih te harsatna kan tawkna te hi min hrethiam reng a. Engpawh ni se hriatthiamna in hian in min enkawl reng a. Chutiang chuan tunah hian Mizoram sorkar in tunah purin a sawi ang khan min hrethiam reng a, buaina te engemaw in ti kholo zo na engemaw kan tawk kan tawk pawh hian in hrethiam reng ti kha kan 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 hria kha kha kan lawm tak tak ti kha kei ka ran soi duh ka ran soi duh ka ran soi duh a. Nakin zel ah pawh heti anga keini chu Burma chu hei sorkar thalo hnuai ah heti kum 10 kum 70 bor vel om tawh kan nia. Chuan min hrethiam reng ti hi kan hmu a, hei kan lawm lutuk ti kha kan soi non leh duh e. Nakin zel ah pawh na purin ai soi ang khan nang nang pawh MZP a te MSU a te Zoro a te rei tak active takin hnathawk thin te kha experience tak nei ka nia. Keini boruak tun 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 lai kan tawk boruak bor vel hi min hrethiam min hrethiam mei ni lovin a huaisen tak le duhsakna tak tak nen a min tanpui min min pui ti kha kan kan hmu a, kan lawm lutuk. Nakin zel ah pawh nichin ah kan putling ah khan a soi a, ka soi ngam chiah lo mai ro chu tuna kan mamawh ber kan mamawh ber chungchang ah pawh engemaw ai thei tawkin min pui min pui to a, tuna pawh hian pui kan ngai reng a, khati ang bor vel kha kong um apiang min zon sak le min kawhhmuh sak le min pui reng turin ka ran ngen duh bawk che a, kha kha kan mamawh ber tunah chuan ani mai. Hei tiang a lang lang a lang a han sei hi ka ka a chi vak lo maw mai ro chu kan hrethiam mai ang. Khatiang ka tunah chu kan mamawh ber chu ani mai a, chu chu ka rilru om om ani ani avang hei hei tunah che ka han sei duh e, ka lawm e. Se kan lawm. Putling. Hello. Siseh pure kai lawm mu. Si toi te ke kanmah atu kan dothlennak kong ah hin mi cheukhat nih negative ngai in lungdonghnak bia a chim lengmang mi tampi kan um. Cucaah Mizoram nih an dothlennak lio i an rak temtuarmi le kannih nih kan temtuarmi karlak te hi compare van tuah ta ka duh. Zei Mizoram khi 1964 in India cozah he buainak a rak chuah tikah khan kum 25 chung an rak buai. Cu lio ah cun minung khi ting hnih le thong 30 hrawng lawng an si. Ramdang ah a ummi pakhat hmanh um lo. Dollar a tawng khomi zong an rak um lo. India cozah nih khua zaruk le khua 11 an rak khanghpiak hna. Khua pakhat le pakhat kha khua sawi an ti le hmunkhat ah an rak fomhmi a rak tam taktak. An tlaihhremmi tam, a thimi an tam, zamnak ṭhiṭha zong an nei lo, bawmtu ṭhiṭha zong an nei lo. Cu bu te cun an doh ciammau i tu ahcun Mizoram cu a free taktak mi bu a si pin ram a si pinah a donghnak ahcun kanmah tiang vaidornak tiang kan hmuh khawh. Cu nih cun zeidah a langhtermi ka ti ahcun Mizoram nih khin India cozah pi a rak doh lio India cozah cu Kawl nakin a let tam tuk i a ṭhawngmi si. Cu hmanh cu lungdong lo tein ramdang dollar zong tawng lo ramdang i bawmhnak zong um lo tein an doh ceomi a donghnak ahcun a zalenmi ram ah an i chuah. Kum 20 le kum ngan rau mu. Kan nih kum hnih lawng kan van do i cu ahcun hi tluk in kan ṭhawng i anmah hmanh vak ngam loin khuachung lawng ah mipi lawng kha i target in mipi sinah an i dup an kan ti khawh lonak ding i ti tluk in an kan ṭih kho ding tiang in kan ṭhawng manh colh. Cucaah cun tu kan dothlennak ah negative a chim lengmang mi bia khi ahohmanh nih mipi nih thachiatnak ah hmang hrimhrim hlah u. Atu kan dothlennak ah hin kan ṭhawn ning a ran ning hi khuaruahhar in kan ṭhawng. Cucaah cun mah kong te ah hin Mizoram buainak le kan ram kong buainak hna kan tahchunh a si cun kannih buainak hi cu a hme tuk rih. Cucaah cun mipi nih lungdong hrimhrim hlah u. Nan phaisa nan thawhmi kan ṭanrualnak vialte hi Pathian nih thluachuahnak kan pek i kan thazaang a ṭhawng tuk ko timi kha a hmasa van chim ka duh i cu pin kha cu Purina sinah hin lunglawmh bia zong van chim tel ka duh pinah biahalnak tete lei tu khan pu les ka van kal ta la le mu. Nia hei zanin ah Pu Speaker za um tak ti hian in Vaurawng atangin komna hun te min pek the avangin lawmthu kan soi duh a. A bakah ei kei nih Chin mi atan hian in e min ṭanpuina te hi lawmthu a hranpa ron soi te hi a remchang lo a. Chuvang chuan in hei Vaurawng hnen atang hian Chin mi aiawh hian lawmthu i hnenah soi kan duh a. Chu chu Chin mi zawng zawng mipui tena lawmthu soina ang khan min pawmsak mai la ti kha ka rawn sawi duh a. Tin a bakah min ṭanpuina hian han sawi han sawi pawp pawp mai la. Hei tunah hianin motor som motor 30 rualin lo hmanrua te nen ration te nen an rawn chho a Kalaymyo atangin Halkha thleng turin tikhan keimahni Chinmi ho thah nan le Chinmi ho dohna tan khanin khatiang a rawn chho ho kha kan lo do nan hian anni chuan silai le silai nena kan inkah chuanin anni chu silai mu an ngah lutuk a kan tan hian thil harsa a awm a ni. Mahse a tawpah chuanin nangma min ṭanpuina zarah he chunglam aṭanga inbeihna ah te khan kan kan chak te em em amaw kha aṭang te khanin tunah hian chakna tam tak kan hmu a ni. A bakah hei ral aṭanga han tih kehna lampangah te pawh kha kha mi min ṭanpuina te pawh kha khami avang khanin tunah lawmthu kan sawi duh bawk a. Khami nangma ṭanpuina awm lo se chuan tunah pawh hin kan indona hi kan chak thei miah lo ang. Pathianin mal a sawm chia a malsawmna che kha keini hian kan kan tunah kan indona hi kan chhawr tangkai a chak nan te pawh kan hmang a ni. Chuvang chuan i chungah hian lawmthu kan sawi duh tak meuh meuh a ni tih kha rawn sawi tel pawh ka duh a. Tin a bakah khati mei kha ni lo khan ṭanpui kan la ngai zel ri a ni. Chu chu enge ka tunah hianin a ni thei angem tia ka rawn zawh duh che chu tunah i va haw hunah interior ekmaw exterior lamah khan thusawi te pawh ka nei ang. Pu Rama nen kun CM nen inrawn chungin thusawi te pawh ka va nei ang i tihna ah khan a remchan theih chuanin India sorkar ah hian hei hi ka rawn request duh a min sawipui a min sawisak hram la ka duh a maw. Chu chu enge ni tih chuan tunah hian kan camp Victoria te tuna ramhrul a camp kan neih zawng zawng te hi chunglam thlawhna atanga min beihna hi i Mizoram sorkar atangin India in min biaksak theih kha chuanin min ti ngam tawh lo. A bik takin Camp Victoria te chu thlawhna atanga hetia rawn bei tur kha chuan Mizoram chunga India ram chunga khan a rawn thlawh nge nge kha ngai a thlawh loh chuanin bawm theih chi kha ni lo hrim hrim a chungah te chuan ramri a awm te pawh tan a him lo em em hmania Farkawn rama an bawmna te pawh khan balu an lakna hmunah khan a tla a vanneihthlak takin mihring an lo awm lo a khami lai khan amaherawh chu motor darthlalang te a keh che vek a khatiang kho khan Mizoram chunga India ram chunga te pawh khan a tla chuvang chuanin heng camp ah te hianin an rawn ti leh kha chuanin Mizoram tan pawh a hlauhawm bak a keini tan phei chuanin hmun poimawh le thil ani avang khan in tuna pawh Pu Vana special report avang te pawh aniang an ron ti tawh lo a khang ah te pawh hei India sorkar hnen khan hemi zawn hi chu thil hlauhawm lutuk ani avang hian Burma sorkar hian min sawisak te ron ti tawh lo hram turin a chan chu keimahni ram hei Farkawn lam atangin a bik takin balu lakna te kan fehna te nia a hlauhawm lutuk a heng hi chu ron ti lo turin ti khan min va hrilh sak tur khan min sawisak thei hram la kan duh a kha kha ka ron ngen duh che nia chu chu a tih theih dawn nge dawn lo tih te pawh kha min han chhang thei la ka lawm ngawt ang chu zawng chu ni mai kan lawm lutuk i chungah Pathian in malsawm che rawh se ka lawm e. Ka lawm e. Pu pu tling van ka leh piak la te. Na van hal mi kha a zei kan ti la van zei kan ti la na van nawl mi deuh ah khan van cang le leh awk van thei deuh rua lo le keimah kha van ka leh piak law tu America hin zeiti se dah dah na rat cucun ka zei kan ti la na rat chen van ti mi cucun hika US cozah State Department hna zongah kal in va chim ding zong si rua tiah kan ruah i khakha zei kong hna dah chim ai tim timi hika i American rat chen le ai tinhmi le cucun ka US cozah sinah biachim ai tinhmi pawl kha an chim kho hnga maw tiah van ka hal piak law. Oh, hei Pu Alex kan host khan a zo duh che chu tuna America rama i lo kalna hi enge a chan deuh ber ani eng chen nge i awm thei ang tih vel te pawh hriat theih anih chuan hriat kan duh a. Tin, America sorkar hnenah te hian thil va sawi te i tum eng eng te nge a sawi ang keimah ni tan te hian thil tha te min sawi sak thei ang em tih vel te pawh a rawn zawt duh che nih chu pahnih. Chu zawng chu ni mai kan lawm e aw. Oh, nisina i sawi kha confidential te kha i sawi a mahse ka hlau chuang lo a thil kan ti tawh chu kan ti a ni mai a kan unau te tan thil ti kha chu kan ti mai a mar chu i tuna high official kan nia kha chu tikhan ngawi min hriatthiam sak ula maw Nichin ei sawi kha. Ni ni kan hrethiam e kan hrethiam e ka tiang. Oh ni. Hrethiam una. A san chu fimkhur a ngai a. Tin ni Pathian in rem a ti chuanin America chuan ni e hei high official chu hmuh kan tum a. Tin kar hnih vel kan awm dawn a ni. Ni 26 hian India haw leh ka tum a. Sawi chin tawk, sawi dan tur ka thiam chiah lo helai hianin Vaurawng hi a open sia ka hrethiam lo a. Chuvang chuan Pu Zotu Hmung khanin a sawi thiam ang a. Tichuan helai ka awm chhung hianin a ni e high official te hmu dawn ila appointment hmuh mai mai a harsa a. Chuvang chuanin kan hmu tawh in ka hria a, appointment chu. Amar chu kei hi chu security hi ka vawng a, a vang khanin a huna kan hmu mai ang. Tin, in sawi ang khanin khilaia India ram chhunga thlawhna rawn thlawk lut ngei nia kan hriat hi chu a tha lo kan ti khawp a. Chungte chu pawi kan ti khang kha chu theihtawpin kan la sawi zel dawn a. Tin ni e, India ram chhunga high official te central ami ka sawi ka hmuh tur kha chu sawi vek lo mai la, ka sawi theihtawpin ka sawi dawn tih kha kan sawi duh a. A point kha chu sawi vek lo mai ang aw. Kan duh in duh chu a thuhmun vek a. Ni e, engemaw chuan sawi ta ila a thei ngem Pathian thu thu ni a. UNO hianin office peng hrang hrang a nei a. raltlan te enkawl tur bik te le tin mi harsa problem a bik takin backward deuh hlek te pawh enkawlna te nei a hrang hrang child health te UNESCO ti te UNDP ti te hrang hrang kha Mizoram ah office a um thei ngem ti hi India le India ram pawn ah ka fight tur pakhat ka soi tur point a ni. A bak hi soi vek lo mai ang. Cu kan vai tan tha tur, Zoram chung tan po tha tur, Zoram a ral tlan local tan te po tha tur kha kan thlir dawn a ni. Cu chuanin a vai kha chuan ka soi lo vek mai nge. In hrethiam ula aw. Kan lawm e. Ka ka kan he kan hrethiam e hei Vaurawng ah hian dothlenna nih avang hian soi tur soi lo tur hi kan fimkhur a thei ang ber kan fimkhur thin a kan zawt zawt a zawt lampang chu kan zawt mai a marawh chu soitu soitu hian hei chu ka soi lo mai ang tih hi a thei amaw ka ti ang kha kan kan ti thin a nia kha kha kan hrethiam vek e eng pawh ni se kan lawm lutuk ti kha maw hei kan soi kan soi kan soi thei aiin kan soi thei aiin kan lawm e ti kha kan kan soi duh nan le duh A lawm e. So na te om em? Hal ding nan neih ti lo ahcun kei kei cu naktuk naktuk ah kei tawk dawn na cu cun zawhna zawhna taktak cu ka zawt dawn e. Na cu ka zawt lo me kei cu. Cuti si ahcun si a thaba zong bat tuk caah khan hika hin kan pa Pu Zo Tung Hung nih a kan ṭhutpi khawh cun kan ṭhutpi lai i anih kha duh le ai dinh ahcun rak din ko selaw ti kha ka pa Pu Zo Tung Hung nangmah van in sawm law law ning law kha zong kha nangmah nih na hmaiṭhi van kan chim piak law cucun nangmah tu nih khan tuzan ah herhmi dangdang kha biaruahnak zong van kan peh piak law tiah van in sawm ning law ṭha la ti ka ruah. Eh, a ṭha ko. Um, atu an leh kho lo an leh lomi hna kha tlawmpal keimah nih ka, ka van chap lawlaw lai ma zeitin Pu Alex. Nangmah nawl si ko seh. Ama cu ama tang i din i din tang ko seh law. I din tang ko law hi ti ko sia. Nangmah nih khan van kan ti piak law law. Eh. Ah, i ha to sia. I chuwang chuan in zanin chu te khan in i lo chawl hal dam ngai dawn em ni. Ni kan kan lawm lutuk ti kha. Min permit chuan ka lawm khawp ang. Ka oh ni e ka kan kan mai ai. Hai suna ka in hmu nga maw? Oh ni e oh. Hlim deuh kan ma dawn e oh. Ni ni e. Vai mang tha u le. Ole bye bye le. Bye bye le. Bye bye u le. Kan i lawm kha cun Pu Zo Tum Hung nih a herh a ṭha ti ning in kan ruah ta selaw Pu Zo ka van in sawm. Eh ka lawm. Uh, nan theih bantukin ani hi speaker a si tikah khan vei biachim ding le chim lo ding kha zeimawzat kha aa ralrin ngai ti kha cu hmuh khawh a si. Uh, Dr. Bawi hmanthlak pahnih kan kuat mi na hmuh ṭheo lai. Uh, nikum ah khan Central YMA upa hna khan ra kan Chin kum thar ah khan i atu i US acozah i ramleng acozah a ṭuanmi hna State Department hna khan tonnak kha kan ngeih piak hna. Aw mah hi si a laifang ṭhumi khi atu lio Central YMA i President a si i a kehlei kanmah lei a ṭhumi khi Pu Ruat Puia Central YLA President a si. Cun a orhlei khi Central YMA i Assistant Secretary Professor Soma a si. Uh, anmah nih hin ah, Chin miphun hi kan unau an si. An harnak hi kan harnak si. A zei paohpaoh kan zohkhenh hna dakaw. An har taktak dakaw ti kha an chim. Ah, anmah nih an chim tikah khin khi zei ka ti lai. US acozah upa hna thinlung ah khan rian fakpi a ṭuan ti kha kha kan hmuh. Cun a dang pakhat Dr. Bawi Aw mah hi A laifang a ṭhumi khi Education Minister Pi Wunci Pu Lalchandama Ralte a si. Amah nih amah zong khi State Department appointment kan lak piak ṭhiamṭhiam tawnnak kan ngei kan va zul. A timi cu e orlei orlei a ṭhumi khi Deputy Education Minister Deputy Education Director si Deputy Director si. Cun anmah nih an timi cu Education Minister Pu Chan Te a timi cu thongruk reng lo hi ngakchia hi kan sianginn ah kan luhter hna i ti. An khuaruahhar tuk. Khi orhlei ṭhuimi, kehlei ṭhuimi khi misang lawng te an si. Zeitin dah nan zohkhenh hna tiah kan ngeihmi paohpaoh kan pek ko hna. Uniform kan pek hna. Khi cun lunch kan pek hna i a dangdang herhmi paohpaoh kha kanmah Mizo siangngakchia zoh kan zoh ko hna ti khan an chim. Ah, cu tluk man nan rak dawt hna ti zong khan an ti. I a thil hi hi bantuk kan harnak hi kan aupi tikah khin zeimaw chel ah cun kanmah nih kanmah kan kong chimmi nakin atu anmah kan unau Mizo hna nih an inn chungah kan va luhmi kong an inn ah an lo ah kan va umnak kong anmah nih US cozah an vun chim tikah hin phundang in US cozah thinlung rian ṭuan rua tiah ka ruat. Cucaah cun tu a ra lai dingmi zarh ah hin a kir hlan ah vei speaker kha State Department i a sang ngaingai a chim bantuk a min zong cu chim chung awk cu ṭha lo i a sang ngaimi he an i tong lai i cuka ah cun nihin chun zong kan i ruah i atu a ruahmi kha si ko. Si khawh chungin atu khi UNHCR zung zong khi UNHCR kan ti te khan khi resettlement lawnglawng kha ruah ding kha si lo. UNHCR nih protection timi kat te a pek subsistence allowance bawmnak tete kha a pek. Kha hna kha khi UNHCR zong kha phan ko seh. Cun UNICEF hi ti bantuk siangngakchia lei kong cun World Food Program an ti rawl einak facang kong kha vialte kha Mizoram ah phan kho seh law khati a phak a si ah khan cun atu phaisa UN agency phaisa kan timi khi a tam deuh cu US phaisa a si i cucaah cun khuapawl kong zong kha chim kha a tim. E, kan i ruahmi a mu atu atu amah chim ciami kha ka vun nolhmi kha si ko i kha kha si atu bantuk i amah bantuk speaker a rat i kan konglam kha thaizing kip tu ah US cozah ah a chim dingmi kha a biapi ngaingai ti kha keimah zong nih ka ruat i cucu amah zong khi tu lungtho te hin aa tim ve zeidah va lawh te lai tawn khawh belte tu ah khan cun chan dang hna um khawh a si ah khan cun vei ah vei ah update hna kha kan in tuah ṭhan te hna lai tampi ka lawm. Siseh, na van kan chim le kan i lawm tuk. Siama hla fung khat ten van in hne ning la ngah hnga ma? Timhtuahnak a van nei chungah update hna nan nei ahcun van update u. Update ding update ding an peknak ding caah ka van in hnek mi si le van i tim pah law ai tim chung le hla sak chungah hin update ding nan kan kuat pah lo ahcun kan unau Chuncung khuanu khuapa ngakchia tar hna Hniarlawn inn a kaangmi vialte kan zoh sawhsawh hna hi ai lo ko la ti kha ka phang ngai ko hi. Cucaah cun a kan zohmi vialte atu siamah nih hla kan sakpiak chungah update tuah ding Chuncung le Hniarlawn caah kan aumi si. An inn a kaangmi zet nan theih zeitluk zeicen remruam dah ramtang ah ngakchia an ih cang tarnu tarpa ihphah loin chantling loin lunglak le thinglak ah an ih cang rawl ṭha ṭhi chuang manh loin a zeiti paoh in rawl an einak caan ni zeizat thlah si cang ti kha kan theih dih. Khakha zoh sawhsawh awk khi an ṭha hrimhrim lo. Zeicahtiah atu bantuk i kan ton cuahmah lio ah khan a tlawmte si hmanh ah kan kutte kan samh i kan in theihpi hna hi kan in tuarpi hna hi meh voikhat tal rak i cawknak u facang tun khat tal rak i cawknak u kan timi hna nih hin dakaw kan dothlennak hi hmai ah kar a kan hlanter ko lai cu kan mipi temtuarnak hi a chanhchuah ko lai cu ti hi ruat hrim hna u sih. A sawhsawh si bak lo. Cucaah cun a herh bak tiah kan ruah i tu bantuk i khuanu khuapa hna harsatnak a tongmi thih le lohnak tiang an tong inn tampi a ciam. Hi bantuk kan i zoh sawhsawh ko ah hin cun kan der ko lai. Cucaah cun i zoh sawhsawh hna hlah usih. Fangkul 30 cio te kan van thawhmi nih khan tampi morally in siseh, cucun an ei an din awk te siseh, an inn an lo a ciammi cungah tuar in khawhnak thazaang an van nei deuh khawhnak hnga ding caah san a tlai hrimhrim ko ti lungput hi nei bak hna usih law nan kut van samh hram ko u ti kha ka van in nawl hna. Siamah nih thla van sak piak lai i a thlasak chung te ah hin kut samh khawh ding in van i zuam hna usih law hla samh dih khawh in update kan tuah lai. Update tuah ding kan neih lo si le kan dihlak kan chanbau a si lai. Cuahcun update nei ding in van kan zuam piak hram u ti kha ka van in sawm hna. Siamah nangmah caan siseh. Siseh, puai le sunglawmnak tampi ka ngei. Mipi a kan zohtu vialte nan kut rak samh ding kan in sawm hna. Kan miphun kan hawi a simi nihin ni ah inn le lo nei lo riahrun rep loin ramtang ah an vai hna i kannih nih kan ti khawh tawk in an ngaihchiatnak tuarpi dingin le chanchuah dingin kan i zuam cio hna lai i atu update kan van neih nak ding caah hin a phu ko teinak tami hla ka sak lai i cucun kan dihlak in ngaih thazang la ṭin dingin le kut rak samh cio ding kan sawm hna. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah Rinsan tlak chin leng le var ca tampi cu Inn rep ngei lo bang thing le ram tang ah ni le thla rel hna. Miphun dawt ruang ah kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zunṭhing a thar e dawtnak kutnem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun inn saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te mu. Vanrang zuam ngam lo siang nuai meithal he chukcho ah i nur in Chin miphun caah nun tum a fak zia hi. Pathian ngen piak ciami Chinram caah naisai kam hlah nan ti. Tu ahcun nan tum fingrei ca din cung khuazing nih khua caan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e dawtnak kutnem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun inn saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te u mu. seh, hrim hlah u vul ti u law. Zun ṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tleih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun in saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te u mu. Zun ṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tleih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun in saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te u mu. A phu ko teinak thantar he rung i khir te u mu. A phu ko teinak thantar he rung i khir cio mu. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm, kan i lawm. Sama. Siseh, update kan nei el maw? A neimi paoh nih keimah van ti ko ne u. Kei cu ka nei lo he. Ka nei ve lo he. Chuncung le Hniarlawn kan daw rua lo ee mipi pawl. Cu keimah tlawmpal te van tuah la le si uh, a phu ko teinak ti hi ka lung ah hung chuak ngai ve mi a si i, i kan tuarmi hi uh, zeidang thil khin cun i hnemh khawhnak hnga ding kan si ti lo. Naite ah uh, a hlei khun in hika Camp Victoria khua a sami kan pastor te family uh, anmah anmah Camp Victoria bak a hngakmi pastor family an fapa dawt an i uanthlar tukmi nulepa chim bia ka khat tong el bal lomi a si khawh tawk tein fel te i a nunnak caan a hmangmi atu bantuk dothlennak cu ka rian bak a si ve tiin a tho tein hmaipanh tein ralram ah a kal a kal i cuticun ral a do lengmang mi a bik in drone team a khan si i drone team hi a bik in Vaurong hi vanral vennak timi tlangtar in ra aum kan si i i a vanral vennak taktak ah hin cuti ngaingai cun hlawhtling in nehnang hi kan nei kho bal lo. Tutan hi drone team in uh, nehnang uh, kan van neih nak uh, uh, a hon langhnak pakhat a si i kan i lawm tuk tiin uh, lawmhnak uh, chim khawh lo uh, kan van nei li kan van ti lio bak ah uh, kan i zohthla tukmi uh, family ning bak in khem ah a kan khua kan sak piakmi hna innchungkhar an fapa dawt a bik in drone team chung a simi hna nunnak a van liam tikah khan a tuar zia hi thiam awk a har bak. I aw teinak ding ca cun a phu ko timi dah ti lo cu biadang hi ka thei bak lo. Hi kan ral teinak dang ding ah hin cun a phu ko ti dah lo cun biadang va kawl len awk ka thei bak lo. Keimah zong anmah tluk cu ka va tuar lai lo nain ka rak tuar bak ve. Kan tuar ko nain tuar ning a phun ai dang. Le cucu atu i kan tonmi kan ton cuahmah mi si i kan rak ruah cia si ko dothlennak cu a fak tuk mi a si i thil tampi kan ton te lai i atu kan van ton cuahmah i zei kan ton rih lai zong kan hngal lo i i lim zokzok seh law ti hi cu ho paoh nih kan saduhthah ngan bik a si i cu i lim khawh zokzok nak hnga ding ahcun heh lungrual ṭanrual thazaang chuah ṭi dah ti lo cu zeidang phiat tlan a um bak lo. Le cucu kan dirhmun si i atu ah Chuncung hrawnghrang, Ramthlo hrawnghrang, Ngiarlawn hrawnghrang, kadang kadang zong hna seh. Vanlawng a hong zuan i Voidang ahcun vanlawng zuang mi Lai khuate hna ahcun kan zoh tawn ee vanlawng zuang khi vanlawng zuang khi kan ti le a cuanh khi khuafing bo ti pawl khin kan cuan tawn hna le nuam ngai khin vanlawng aw kan theih hna ah khin kan chuak le kan zoh tawn. Atu cu a kan thattu ding, a kan hrawktu ding, a kan khangtu ding, zei hual lo i thlachiat ruat lo i a kan tuahtotu ding, a kan phum colh kho dingmi thlankhur ah a kan uh, phum colh kho dingmi vanlawng bak thang em em in khuari le ṭek tla bantukin hong zuan lengmang tikah hin upa cu upa kan si cu teh ngakchia uh, bawhkeuh te zong an um lai uh, kum khat kum hnih te zong an um lai kum thum kum hnih te zong an um lai zei hngal lo pawl hna an konglam ka ruah ah khin ka ruat ngam bak lo ruah ngam khi si lo i khi an chan chung my psychological effects timi stress disorder hi an nei an nei le an nei ko hna lai ti khi ka ka zumh i ti ti tikah ahohmanh chanhtu zong man neih lo nu le pa zong chanh khawhmi si lo aho khua bawi tlang zong nih chanh khawh lo aho ralkap kan neihmi hna zong nih ngai ti cun hi ma hi ma hi hi taktak cu kan man i chanh khawh lem lomi thil si tikah hin a fak le a fak taktak ko na cu caah cun hi bantuk kan tuarmi zawn ah hin khua hi thuk deuh in kau deuh in fak deuh in ruat hna usih law thlachiat ruat hna usih law i bawm deuh ko hna usih i zuan hnawh deuh ko hna usih ṭang deuh ko hna usih hi tiang kan kal cang nak ah hin a ṭang taktak mi kan tampi i kan i lawm kan i lawm taktak i mah si khawh tuk te i a ṭang ceumo mi zong hi kan um hna cung zong kan i lawm le amah belte cu ai tel lo bantuk i a um rih mi zong hi kan um ve. Cu hmanh ahcun atu ah mi thachiatnak bia, mi lungrawhnak bia, rianṭuantu hna, ahohmanh mitling lo atu an dothlennak timi cu a har tukmi rian a si i ahohmanh khi an tling lai lo. Laimi ah kan uanthar mi pasal pakhat a simi Dr. Sasa hna zoh hmanh usih. Zeitluk fak in dah soiselnak a ton. Aung San Suu Kyi hna zong zoh ko hna usih. Le hi cucaah cun hi bantuk hi mi soiselnak hna i lak lebang ah hin cun biapi lak lebang ah hin cun ahohmanh nih an tuah huam lai lo i thaizing zong hi an cawl huam ti lai lo kan dih ko lai. Khakha cucu cu bantuk cu si i atu lio bantuk caan ah zahan zong khan vaurawng zong khan ceilak tein an chim cang. Thachiatnak leikap, biasiphai leikap, bia hi i zumh lonak bantuk, i lunghrinhnak bantuk, rianṭuantu thachiatnak bantuk chim le rel hi cu kei cu atu han cun kha cu dalan taktak hi cu dalan a va si cang le moral dalan bak kan si. Moral dalan bak kan si. Cucu ka chim ngam bak kei cu. Moral dalan bak kan si. An bia khi i lak ahcun oh zaanghlei cawi cio mi si tikah khan thaizing ah kan dothlennak hi a sungkhan ding si ko. Hmaizarh ah sungkhan ding si ko. Ka bantuk hna bia biapi kan lak si ah khan cun ahohmanh an cawl huam ti lai lo. Le cucaah cun kha bantuk leikap kha focus loin cucun a si khawh cung in kha bantuk pawl cu bolok viar hna usih. Biachia kha deuh a ṭialmi hi cu zeidang ti kan ti khawhmi hna hna um lo. Cheukhat cu an thiam ngai fawn le bolok khawh hmanh an si lo. Le cucaah cun kanmah pumpak cio in negative lei hoih i ca a ṭialmi, bia chimmi, comment a ṭialmi hi cu Block ko hna usih. Khakha kan ti khawhmi ah khan cun report zong khi tuah ding an si. Anmah hi kan dothlennak ah a kan sunghtertu ding bak khi atu ah khin thazaang ṭhawng tak khi sunghnak ding le Min Aung Hlaing nih leikap i a ṭangmi bak khan si ko. Cucaah cun bantuk negative lei hoih i thil hma a lami cu Khati khan kan si khawh tawk te khan action la ve ko hna usih law block ko hna usih. Khana pawl bia theih zong kan duh lo. Cucun an bia ngaih zong kan duh lo, carel zong kan duh lo. Kan theih lo ṭha deuh ko. Le cucaah cun lungrual ṭanrualnak, i zuanhnawhnak, ṭanṭinak tu hi a har bak mi si i thil ṭha tuah a har tluk in thil ṭhalo tuah hi a fawi. Thil chia kha hi cu zan zong a cung te nih ka chim ko kha. Aho paoh nih thil chia cu an tuah khawh. Santlai lo cem zong thil chia hi cu a tuah khawh tuk. Thil ṭha tuah belte hi a bu bu i hehchat ti meeting tuah len zong ah thil ṭha tuah hi a har taktak mi si. Khi meeting tuah te hna a har taktak mi si. Cucaah cun um, hihi thil ṭha tuah a har tuk in thil ṭhalo tuah hi a fawi timi hi thei cio hna usih law atu a kan ton cuahmah mi Chuncung Hniarlawn hrawnghrang kong kau hi lungmitthlam cuanter in atu zongah thazaang zaanghlei van cawimi nan um kan i lawm tuk. Tlawmpal update ka van tuah lai i khakha midang cio zong nih khan van i hne ko hna usih i hnem ko hna usih i hram ko hna usih i zuan hnawh ko hna usih dawtnak taktak timi cu a herh cemmi sin ni kut kan samhmi dawtnak kan langhtermi hi dawtnak taktak cu a si. Ka hin Biak Thawng Chuncung Leng Hniarlawn tuarpinak caah a khua Khampat a si i a min Pa Pui a ti Biak Thawng min a lut dollar 100 kan i lawm. Cucun ni ni par min in ka hin Chuncung Leng Hniarlawn ni par chungkhar Thang Aw khua min si tuarpinak ca cin dollar 100. Cucun TKM Electric hi ka keimah innpa te si Pu Nawl Ceu dollar 50 electric lei thiam ngaimi si ka Maryland hrawnghrang ummi nih cun an electric innchung kanmah zong kan tuahter ve khi kan mei a ṭha tuk hi cu ka mei bang keimah a van ka tuahpiak mi si le zei mei hlei na hman an ka ti tawn tu hi amah a ka tuahpiak mi si TKM Electric si ka van cawngia piak pah mu ka ka sawm cio ding in innchung electric tuah kan duh ahcun sawm ding si kan i lawm tuk. Siangcung sinin dollar 100 tuarpinak caah cun Thang Hei sinin dollar 200 Hniarlawn le Chuncung tuarpinak caah cun Cen Hrang Tawkkung sinin dollar 100 Chuncung le Hniarlawn tuarpinak caah cun Lalmawi min Ralian Thang Hranhring cun dollar 100 tuarpinak caah ka chim cang dak maw ka chim lo sual ah khuatan cun kan chimmi kan i philh tawn le Tawk Ceu Hakha Cawbuk dollar 100 hartong mi hna tuarpinak caah Pu Van Kam family Hakha Khuathar Chuncung Hniarlawn tuarpinak caah dollar 200 Reverend Ngun Kham dollar 200 ka chim cang. Ka vial kha tuzaan man chap mi si pe chan tu hna donnak langhter tu nan cungah khan kan i lawm tuk. Atu kha zan chiar te nai hrawng hrang a van thawh peng mi tlangrua mangvel ceu sinin dollar 100 alak rak lut than kan van law kan i lawm tuk ti kha ka van chim duh. Cu cu si. Alex ka lawm. Lo, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Pu Van te um ti maw? Um lo ti? Um ti, um ti lo. Okay, khoi. Kan van chim chungah khan keimah sin a van kuami si Tawk Ceu Hu dollar 100 cun Dawt Sung dollar 200 an van nan van kuatmi a hong lut ko kan i lawm tuk. I si duhsah tete in kan thawh hna lai i kan ṭhahnem ko lai. Kan ṭhahnem hrimhrim ko lai. Hohmanh kan thachia hlah seh. Kan ṭang ko. Si ahcun ka hin donghnak lei ah ka hin kan pa zo ka van sawm ṭhan lai i amah nih donghnak sermi tuzan caah sermi te tang mi um sual ahcun caan ka van pek lai i caan tawi a van kan hman piak lai. Cu khawh cun tuzan kha arfi rih lok kan nei nei lo dek siama nih rak kan zoh piak la um sual se cun arfi na kan rel piak te lai. Cu khawh cun kan caan kha donghnak lei kan van kal te ko hna lai. Siselaw kan pa Pu Zo Tum Hmung ka van in sawm ṭhan. Pu Hmung na chim hlan te ah na chim hlan te ah Hello. Hika hin biahalmi zapi sin biahalmi van kan chim chih piak ta te law. Oh. Binlung agreement hi zeidah a si? Federal Unitary Confederation zeidah a si? timi le uh, uh, ma hi hi uh, hong kan hal piak law te khan an ti le ma cu van kan chim piak ta pah te la. Uh, ka lawm ngaingai. Inlong agreement le Pinlong conference hna kong hi cu Pu Lian Uk zong hi som kho law ceiphu bak a si i a toi a toinak i chim ahcun Pinlong agreement Pinlong hnatlaknak timi cu rianrang tein England sinin luatnak hmuh kan duh caah Kachin, Shan, Chin le Burma proper Burma an ti i Kawlram aiawh in U Aung San kha min khan thut. England in rianrang tein independence ngah khan duh. Cun a pahnihnak cu federal kanmah tein kan i uk lai ti kha si ko. Kha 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 a toinak tein Panglong agreement cu si. Cucaah cun Panglong agreement hi hmailei ram sernak kong zong ah hin kannih kan caah cun khi a suttumpi si ti kha van chap ka duh. Cun a dang pakhat te van chap ka duhmi cu Ethnic Nationalities Affairs Center timi ka rak ṭuan lio ah hin atu i Pinlung Handbook an ti i Pinlung le Swe timi ca kha a ṭialtu lakah ka rak i tel. Cucu uh, Taluk ramri ah khin meithal a tlaimi vialte conference ummi cuka zong cu kan chuahpi i cucu Mirang he Kawl he kan chuah i mah zong cu ka Facebook ah thaizing ah post kho ka zuam te lai. Cucu siselaw tampi ka lawm. Uh, tuzan hi Purina kha a pong ah khan ka rak ṭhutpi ve mi kha si. Uh, atu bantukin caan an pek i ka lawm ngaingai. Cun uh, Chuncung le Hniarlawn siseh uh, thla kan in campiak hna. Tuzan zong ah kut nan samh i kut a samtu vialte Pathian i thlua an chuah hna lai tiah zumhnak nganpi ka ngei. Lunglawmnak bia zong chim ka duh. Uh, Pakhat te uh, Vaurawng ahhin uh, tang ve selaw kan chimmi hi ti kha kha ka duhmi um tuzan hai chim vun tein ka duhmi um. Cucu zei dah si ti si ahcun Dr. C. Jeff Woods an ti. Ani hi Dr. Woods hi American Baptist Churches USA pi General Secretary a si. American Baptist Churches USA i an i hruai ning ahcun General Secretary hi a ngan bik a si. Annih i American Baptist Churches i USAP hi missionary a rak kan thlahtu kha a si. Amah nih kan hnu zarh cacawn nili April thla ni 33 ah kannih kan caah cun biapi taktak bia a chim tiah ka ruat. Cucu zeidah si zeidah chim ti si ahcun Khrihfa an hremmi hna, an thahmi hna, biakinn khanghmi vialte hi ti. War crimes le crimes against humanity a si tiah a ti. Cucu nihin ah kanmah kan aupi cuahmah mi Min Aung Hlaing taza kan cuai lai kan ti lengmang mi kha crimes sualnak hi genocide, ethnic cleansing, crimes against humanity le war crimes ti pali um. Nan theih bantukin Rohingya kong ah khan genocide a si e tiah US nih a ti cang. Crimes against humanity a si e tiah a ti. Kannih nih hin war crimes le crimes against humanity si e tiah kan ti ve. Cucu cu Dr. Jeff Woods nih kan hnu zarh April thla cacawn ni 33 ni ah United States Institute of Peace Washington DC ah a chim. Cucu uh, tuzan ah uh, hrawm kan duh hna biapi ngaimi a si. Kha i a chim i kha kanmah nih cauk hi Min Aung Hlaing nih hramhram in uh, cozah nawlngeihnak a lak hnu ah hin uk thum kan chuah i a hnu bik kan chuahmi January thla tukum kum thong hnih kum thum kan chuahmi cauk kha US acozah federal acozah nih a dirhmi USIP nih cun kha kan in release pi hna lai rak chuahpi te u tiah a kan ti i cuka hmun ah cun mi tampi an ra ve i cuka hmun ah cun a chimmi bia cu si. Cucu nihin ni US i ummi American Baptist Churches USA General Secretary Dr. Woods nih a chimmi bia cu a si. An kan hremmi, an kan thahmi, biakinn an khanghmi vialte war crimes a si. Crimes against humanity a si e tiah a ti. Hi bia hi atu kanmah kan aupimi advocacy biatak tein kan i tlaih te lai. Cu vial cu si ko sehlaw atu bantukin hi tluk i kan har lio ah zan fatin te nan ṭhu i cun kut a rak sammi vialte zong nan cungah ka lawm. Ka donghter lai ka ti na ka donghter ṭhan lai lo. Nizan ka lung ah um ngaingaimi bia pakhat um. Nizan kha Pu Ngur Lian cungah kha a vun ṭhut caah khan tlawmpal te ka vun ṭhu i Pu, Pu Alex na bia na biafang hmanmi te kha ka duhmi um. Vei ah zan khat khat cu Reverend Dr. Um, Evangelist kha amah nih khan pemh ka ka duh ngai tiah ka ti i vei cu nizan i Pu Alex nih kanmah le kan zawn cio ah timi biafang kha voi hnih voi thum na hmang i a kha kha a ṭha ngai tiah ka ruat i kanmah le kan zawn cio ah i a lam kip in kha thong a hau. Samaria mi ṭha si lawnglawng a za ti lo hi demi a kha a hram in bawmh a hau. Kha vial kha tuzan cu cu ka chim khawh tawk si selaw i chan an ka pek ca tampi ka lawm. Hello, kan i lawm tuk. Si, ah siama ka nangmah le van i mer ta ning law arfi re lok um um lo dek nangmah nawl siseh. Update zong. Update kha um sual si le. Update he arfi rel ding he ka van nei le update he kei chiah la le arfi ka van rel hmasa la. I tuzan zong vaurawng arfi a kan petu nan cungah kan i lawm tuk zan fachiar te vaurawng ka zawn ah rianṭuantu a hlei in nan far le hi cu arfi tete nan kan pek ah khan kan rak i lawm tuk kut nan rak sam zong kan rak i lawm tu arfi rel hi kan ngaih tuk lengmang mi si ti ka van chim ka duh i ka van rel thluahmah ko lai i Ruang Cinzah 50, Pa Cem 50, Rebecca 50, Ngaikhek Pa 50, Pa Kio 50, Cungpi Hlawnching 99, Patrick Pa Thuan 99, RH Lian Lunghre 100, Lian Bawi Hnin Zathang 150, Bualtak Par 200, Lian Pi Thang 310, Biak H Lian Cin Za 500, KT Tlanh Cung Lian 500, Chin Sung Khenglawt 500, Rung Ceu sorry Cung Ceu Cinza 530, Sui Sui Hre Kam 530, Hui Sang 580, Pa Van 650, Robert Pa Zephai 1000, Royal Pa Tluang 1200. A pathumnak tamcem a kan pemi Van Ṭhi Mang 4300, a pahnihnak tamcem a kan pemi Van Ṭha Cem Van Ṭha Cem Thla Ceu Si Hmuh 6400, a pakhatnak tamcem a kan pemi Big Boy 7000. Mah hi tuzan ah kan van rel khawhmi si i arfi bobor kan petu nan dihlak cung kan i lawm tuk tin a kan pe van pek tek ta hna usih. Cun update kha ka van pe lai i Rori Lian le an nu nih 150 nih ni caan ah kan miphun hi bantukin an tuar tikah miphun hawinak an tuarpinak ka tuarpi ve hna, an tuarpinak kai hrawm ve tiah Chuncung le Hniarlawn an tuarpinak kai hrawm ve tiin dollar 150 van pekmi cungah kan i lawm. Cu lawng si loin Chan Uk dollar 100 miphun hawi an tuar tikah hiti maw kan um sawh kho lai kan um sawh kho lai lo an ti i an sian tawk te kut an rak samhmi cuang kan i lawm. Cu pinah Forever Vaurawng kan ca kan ca ca Tok Hnin Ceu nih dollar 100 Chuncung le Hniarlawn tuarpinak caah tin kut a rak samhmi cung kan i lawm tuk kan zapi pei ban bank ta hna usih. Kut a rak samhtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh law i nupin lei zongah miphun ah nan mitthli kan in tlakpi hna kan in tuarpi hna kan in hnemh hna tinak caah kut rak samh zungzal dingin le dothlennak ah kai tel ve tinak ding caah kut rak samh ve zungzal dingin kan kan in sawm hna. Puailas ka lawm. Kan i lawm tuk. Dang um ti maw update? Dr. Bawi. Ti lo. Tha tuk ne, tha tuk ne, zei si poah ah kut lawng in zeitik hmanh ah kan ṭhu bal lo. Kut lawng in zeitik hmanh ah kan miphun an um bal lo ti kha kan langhter si ko. A harmi hna caah, ngaihchiami hna caah, ei le din a phunphun harnak ti hi phunphun um le van sermon ahcun nazi pakhat sermon ding si. Caan kan neih tikah kan chim ṭhan te lai. Tuzan ahcun bia sunglawi taktak Mizoram i kan speaker simi mipi puam taktak tuzan ah vaurawng ah kan telpimi cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun hika kan pa zungzal in kan dirpitu lamkip in Chin miphun caah din loin rianṭuan zungzal tu si zei kongkau zongah a kan dirkamh taktak tu Pu Zo Tum Hmung zong na kan telpi khawh ṭhan caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Thaizan ah hin ngol awk a ṭha rih lai lo Chuncung le Hngirlawn hi zeicahtiah cun tlawmte kan ṭhathnem deuh kan beisei caah khan thaizan zong hi kan pe rih ko lai. Mipi nan dihlak thaizan ah rak kan leng ṭhan u. Thaizan ah sunglawi tein caan hman khawh kan i zuam ṭhan hna lai. Pathian nih lam a kan serpiak lai i ṭha tein kan i tong ṭhan hna lai. Tuzan kan caan hmannak cu khavial in kan ngol hna lai i dam tein thaizan ah ton ṭhan khawhnak ding tu ah thla i campiak cio hna usih. Hika ṭhumi kan za tein kan cawhlei kut kan thiar hna lai i bye bye kan i tuah hna lai. Cu cun kan live kan thah cang hna lai. Mangṭha hna u law, kan live kan thah cang lai nan dihlak tein.